Шупашкара 500 ҫул паркра йывӑҫсене касма пуҫланӑ. Анчах ку ҫут ҫанталӑка сӑтӑр кӳни мар, пачах тепӗр майлӑ. Кану вырӑнне хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Кунта Амазония этнокомплекс ҫӗкленет. Халӗ автоҫул тума тытӑннӑ. Комплексра тӑватӑ ҫул сарма палӑртнӑ. Иккӗшӗ аквапарка илсе ҫитерекенни, теприсем Амазония кану комплексӗ тавра пулӗҫ. Тӗп ҫулсен сарлакӑшӗ 5 метр, тӑршшӗ 3 ҫухрӑм. Халь аквапарк валли ҫул тӑватпӑр. Ноябрьте туса пӗтересшӗн-ха ӗнтӗ. И вара тата аквапарка вара машинсемпе ҫуран та спокойно ҫӳреме пулать. Кунта халь пылчӑк еще. Ну, надеемся, скоро туса пӗтерессе. Кунта кирпӗч завочӗн тӑм карьерӗ пулнӑран ҫула сарма ҫӑмӑл мар. Ӗҫсене икӗ эрне каялла пуҫланӑ. Ҫул иртекен вырӑнта 400 ытла йывӑҫ, 3000 ытла тӗм касма палӑртнӑ. Хӑш-пӗр вырӑнта никӗс ҫирӗп пулманран халӗ вӗсене пӑралаҫҫӗ, хӑйӑрпа сапса ҫирӗплетеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче Афанасьева дамбине сарӗҫ. Унран ытти тротуарпа велосипед ҫулӗсем патне куҫӗҫ. Чӳк уйӑхӗччен ҫак ҫулсене сарса пӗтерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.